Lá spóirt ar siúl inniu, CBC Baile na Manach, beidh T-Rex ar na decks, beidh go leor craic againn, beidh siad ag rith, beidh siad ag léimt, beidh siad ag siúl, beidh siad ag ithe burgers, sceallóg agus gach rud mar sin. Hey lads, cén chaoi a bhfuil sibh? Go maith? Aon scéal? Bhfuil sibh réidh? Yeah, rugadh mé réidh, ha? Sin é. Tá mé ag tnúth go mór leis an leaid seo an rodeo. Cé chomh fhada is a mbeidh mise in ann fanacht air sin, beidh mé ann. Alright lads, cén chaoi a bhfuil sibh? Tá siad go léir ag teacht amach anois. Beagnach réidh. An bhfuil? Alright. Maith sibh, maith sibh. No, no, níl. Agus tá an siopa thall ansin, go leor leor bia ansin, go leor deochanna. Burgers, chuile rud ansin. Tá ceol ar fheabhas inniu. Rex ar na decks. Agus seo é Amy. Cén chaoi a bhfuil tú Amy? Go breá. Woo! Oh no. Fág an ceol sin. Loving the tunes here. You don't. Bhfuil tú in ann damhsa? Damhsa le Rex. Is féidir. Ah, tá an aimsir go hálainn. Tá an ghrian ag scoilteadh na gcloch. Tá gach duine ag baint taitneamh as an lá agus tá mise. Hey, cén chaoi a bhfuil sibh? Agus féach ar seo. Tá burger deas agamsa ansin. Yeah, lán, lán, lán le feoil. Ah, here! Fan amach ó sin. Cén chaoi a bhfuil sibh, lads? Cén scéal? Wee! Wee! Wee, wee! You want to go to the toilet, is it? Wee, wee, huh? Did you ever hear that? Yeah, go for Lán. Anois tá lad rodeo. Come on. Ah, Alex. Sin go dona. Go on, léim suas arís air. Cé hé seo? Cé cén t-am ar an lad sin? Come on, Alex! Alex, come on! Maith thú, maith thú! Maith thú! Ah, fair play go. Hey, no, oh, féach ar na sumos. Sumos iad agus breá liom iad. Huh? Round one goes to go. An-mhaith lads, an-mhaith. Fair play. Woo! Cúpla focal, yeah!